S4C2, eich llais, eich sianel. Mae S4C2 ar fi'n dechrau. Gwasanaeth digidol newydd ar gael ar Sky Digital ac On Digital. A phan fydd y cynulliad yn cyfarfod, bydd S4C2 yno, i ddarlledu'r sesiynau a'r trafodaethau yn ddidor. Mae'r gwasanaeth digidol dwyieithog o'r cynulliad yn ffrwyth partneriaeth unigryw rhwng S4C a BBC Cymru. Fe fydd cyfle i chi ymateb drwy e-bost arbennig, cynulliad@bbc.co.uk, i godi cwestiynau neu ddatgan barn. Bydd y trin a'r trafod o'r cynulliad a rhaglenni S4C yn ddwyieithog, a mae modd i chi ddewis trac Cymraeg neu Saesneg. Mae dewis eich trac sain Cymraeg neu Saesneg yn digon syml ar eich system Sky Digital ac On Digital. Am fwy o fanylion, cysylltwch â gwifren gwylwyr S4C ar dim 870 64141. Newch i safle'r we w-s4c.co.uk. Croeso i S4C2, y sianel wybodaeth. A chroeso i un o wasanaethau arbennig S4C, sianel Pobl Cymru. Trwy gydol y dydd, gallwch ddarllen rhai o dudalennau o safle S4C ar y we. Mae'r tudalennau hyn yn cynnig y wybodaeth diweddara am ein gwasanaeth rhaglenni ac yn egluro ymroddiad y sianel i chi, y gwylwyr. Pan fydd Cynulliad Cenedlaethol Cymru'n cyfarfod, gallwch ddilyn yr holl drin a thrafod o'r siambr yn fyw ar S4C2. Mae cynlluniau cyffroes eraill ar droed ar S4C2, fe gewch chi fwy o wybodaeth am hyn yn nes ymlaen yn y flwyddyn. Cofiwch wylio S4C, S4C Digidol ac S4C2 ar gyfer wybodaeth ddiweddara. Hefyd, fe allwch ymweld â'n safle ar y we, neu ffonio gwifren gwylwyr S4C. Welcome to S4C2, the information channel, one of S4C's family of channels. Throughout the day, S4C2 will broadcast selected pages from the channel's website. It will keep you informed on the latest developments in programming and explaining our commitment to you, the viewer. S4C will bring you uninterrupted coverage of all the proceedings of the National Assembly for Wales, live from Crickhowell House, when the Assembly is in session. Further programming is planned for S4C2 later in the year, and we'll keep you informed of these developments nearer the time. Keep watching S4C, S4C Digital, and now S4C2 for the latest information. You can also visit our website or call S4C's viewers hotline on their new number. S4C, a passion for Wales.